Nej muaj ib tug qhov rooj los tog twg? Peb leej tes yog, peb leej tes yog has tas thaj neeb nws nyob tom no no yog, ces peb pib tom no lug. Yog ces ntxhab ob tug lug tsis rooj tom. Tau ib nyuag plag peb mam li lug, peb mam li kaw qhov rooj. Tsis tau txhawj, lub qhov rooj peb yeej tsis muaj li. Tshuav ib tug yawm yij na tsis pum lus. Tshuav ib tug yawm yij na. Tsis muaj nuav tsis kuv, kuv puab muab txhua yam txhua yam tes koj moog rua lawm zaj qhov kuv tib nuj nuj tau kuv koj muaj mob muaj nkeeg kuv nyob kiag kuv los nrug tej tub ki xwb. Koj hauv ne, hauv plaws koj koj num. Neb sab ntev kuv tseem tog kuv yawm kwv, kuv yawm kwv saib tod lawm tshuav ib qho. Muab tas peb tso rau meb lawm ces meb ua caag peb nyob qhov tsawg tau, qhov no tau haus. Mej cov ua tsis khaab los. Peb sab ntev lawm. Muab txawb ca. Tab vam toj nce toj nqe taug, tuaj hu txhua neeg ntawm li kom lug moog rua tej tub ki kom noj qab nyob zoo es tsis muaj ib yam qab qab tsi li kom muaj yeej nab ntawd coj moog. Tau cov maj tsis tau txug na. Txoj koj ces mas txoj pab kuv, tab kuv mas kuv muab yus ces hab. Yog mej ib tug tub ko kuv qhov muaj California, nws mej nyob kuv tsis tau paub mej hab na. Tuaj coj zoo nraug. Xob txuj sab tshuav coob coob, cuaj leej kaum leej no yeej hlub koj. Thaum lus los tsis lus yuav ua ke lus ne. Nyias lus nyias ces txhua caij ces lus yuav mloog lus. Koj txiv mus tus hlub plig na, tas vam vam koj hlub yeej koob yeej haum, hu li cas lub npe? Xeeb Foom los? Ces yog los yeej has tus straight xwb. Ces yog phaj yawm kuv yom. Yog na, tas vam vam koj hlub yeej koob yeej haum, koj yog yawm Xeeb Foom hnub no vam koj tuaj hu nam ntxawm plig kom noj qab nyob zoo li hab. Vam vam koj tuaj los tsis muaj ib pas dlej zoo koj haus, tsis muaj ib tug ntxoov koj khaws li, tsuas muaj lub rooj qhua lug lwm xwb. Ua koj lus tsaug na. Tus no yog tij yom. Ces yog tij mas, ces kuv tuaj lo lus xwb. Tuaj tes thiab txhob ntau yam, tab sis kuv ua txiv dlaab kuv xav kom mej nrhav plaub tug lug nyob nuav lug nrhiav lub rooj nuav na. Nrhav twg los kawg tub tsis laib ne. Cov nuav yeej tau li. Tab sis yuav tsum nrhav ho. Ua tiag los txog tas vaj tsab li xeem li tuaj txhawb lub rooj noj rooj haus no. Ces plaub ces kom rooj plaub lub rooj noj rooj haus. Lub rooj txhawb lug na. Yij tsab tes. Paub mej tsis tawm, mej tsis tawm lug kuv tsis tawm. Koj na yawm vauv koj hlub hlub ne na, coj lug lug na. Koj hlub tshaj. Tus koj na hnub has lus ntsuav rau kuv noog na. Koj yawm yij, koj tuaj tiag na, koj yawm yij xaiv tag ne. Tej los tau mas kuv xav tias yog lus no tej los tau mas lub rooj noj mas yuav tsum muaj, yog koj caw tus hub plig hab no ces tsum muaj plaub tus nrhiav plaub. Has ncaj koj ua peb cov muaj leej twg peb ho tas koj yog txiv dlaab ntawm kuv os. Ces koj yog tij ces has mej plaub tug txiv dlaab li mas. Kuv tsis paub npe ces plag mam nplua cawv kuv tom qab. Tsib tug. Tsib tug los? Ok, mej tsib tug tab na. Has tas zoo sab hnub no mej coj ib tug plaub ntxhib coj tuaj qhov rau mej tus nkauj tus muam, kuv tus nam ntxawm no kom noj qab nyob zoo no ces nws noj qab nyob zoo lawm mej zoo sab. Mej kuj muaj ib tug plaub ntxhib coj tuaj pov lub yeej koob yeej huam rau nws kom txij hnub no tod kom txhob muaj mob muaj nkeeg, kom nyob nrug tej tub ki kom hlub quas vawg, kom pov xeeb luj xeeb lam no. Ua mej tsaug rau quas dlawg tsaug na. Lawm na, tas vam mej tsib tug txiv tab los tas coj ib tug plaub ntxhib coj tuaj pov mej tus nkauj tus muam kuv tus nam ntxawm no los le has tsis muaj ib pas dlej zoo rua mej haus, tsis muaj ib tug ntxhuav zoo rua mej khaws le, tsuas muab lub rooj qhua no lug lwv xwb. Ua mej tsib tug txiv tab no tsaug na. Mej cov me tub me nyuam los lawv poj tab tsis has peb, peb yuav pab na. Ces has rau cov nam txiv sab peg sab ntsag na, hnub no cov txiv tab puab zoo sab puab muab ib tug tsaj coj tuaj mus pov rau nam ntxawm no kom noj qab nyob zoo lawm ne, kom mej txhua leej txhua tus tau sam koob sam hmoov, mej lub yeej koob sam hmoov rau kuv nam ntxawm kom txij hnub no tod kom noj qab nyob zoo kom txhob muaj mob. Kuv tso lam thab plaub kuv tau ntseeb. Tsis mej ua yog peb Hmoob le kev cai ho, yog mej ua los tsis muaj dab tsis muaj los tsis yog peb Hmoob kev cai. Hmoob Thoj Hmoob Muas Hmoob dab tsi yeej ua. Ces rau koj na, koj luj los koj luj os. Mej cov hlua pab laub dej tuaj yog coj qhov yog laub. Cas kwj koj tsis qaug npias los? Ua cas kwj nyob nrug txiv dlab kwj tshee. Ntshai lub tshee no, tej cov dab laug ua heev dhau ne. Tsis tau koj tsis tau mus tub laug caw. Peb cov no mas ua cov muaj mob tag. Kuv tsis tau paub koj, koj yog Hmoob, koj yog tub dab tsi, koj yog tub dab tsi zoo li koj ua lub kws ncej lub muag tas pab hauv no, yog koj ib tug txwj laug, ib tug laug. Koj haus tsis tau los koj muab lub tus pab. Ha? Lawv Vaj Yig tus vauv, yuav tus, Lawv Vaj Yig tus ntxhais, nws tus qhov yog xib fwb nyob teb chaws Nplog es nws qhov yog tuag tias no, nom hawb puab mam tog tuaj. Ces koj hu koj txiv ntawm, koj hu kuv txiv ntawm, koj kuv yau Lawv Vaj Yig ces koj hu kuv txiv. Peb cia pab khiav lub no mas rua ob tug tsis rooj tau, rua ob tug tsis rooj tsis tau cawv. Mas kuv tuaj tas koj mam txais koj ne, kuv tuaj. Mej plaub tug kws tswj huab zoo kav, hab tus tswj huab zoo coj mas txhad mus taug na. Hnub no mas luag tej laug ib txhab ib txhis los coj li hov, luag rau ib rooj mov tag kis xwb ces luag yeej nrhav plaub tug tswj rooj nce lub rooj los. Tus tsis tau noj los tsis tu sab, tu sab los tu sab rau mej xwb, tsis yog tu sab rau leej twg, tu sab rau mej, rau qhov mej tsis saib mej tau tau tsev ne. Cov sau nrau no tsis tau noj los yog tim mej, tau noj los yog tim mej, tsis tau haus los yog tim mej, tsis tau haus, tau haus los yog tim mej. Kuv hais rau mej na, kuv nam yog txiv ces kuv ib txhab ib txhis kuv yeej zoo li ntawd, kuv yeej coj li ntawd. Hab tej laug ib txhab ib txhis yeej qhuab qha li ntawd, ib phom nom tswv yeej qhuab qha li ntawd, ib phom coj li, ib phaj nrog ib phaj, ib tis nrog ib tis. Peb mej tuaj xeem Moob Thoj hab peb tuaj xeem Moob Muas, peb yeej yog muaj tshoob muaj kus los peb yeej ntiag tau mej lub rooj, mej ntiag tau peb lub rooj, ntiag lub rooj noj ces peb ua raws li kws peb txuj kab li kev cai na. Kuv qha rau mej cov plaub tus tswj no, luag has tas, luag has lus tshoob lus kus, luag has tas tshoob kus yuav ntseg los yog plaub tus tswj ntseg, tshoob kus yuav caj los plaub tus tswj yuav ntseg caj. Lus plaub tus tswj rooj. Npaum cas neb los zoo. Thov txim rau mej ces kev txij kev laug sab pem sab no tsis rau. Hnub no peb tsis muaj kev txij kev laug los ces kev txij kev laug ces yog peb xwb os me nyuam. Thaum peb tuaj mas cov kws dlawb hau li peb no tsis muaj na. Rau qhov puab tuaj tim Nyab Laj tuaj mas puab tseem kws yog phab nam phab txiv xwb os, tab sis nws nuav qhov puab tag ne ces tshuav peb xwb ces peb yuav tau lug sawv lug has lug. Es hnub no kws Nyab Maiv hab txiv Kws Nplaj Yaj, mej txhob tu sab na. Luag has tas, mej kws luag tej laus tsuas piv txuj lug has tas, cuam lub khaub ris ces zoo txiv Txaj Ncai, txiv Tswb Thoj, txiv Ntxoov Tswb, txiv Nom Haj, txiv kws Tooj Zeb peb suav dlawg na. Tab sis yog cuam daim khaub tab ces zoo li yog meb ob tug ua muam hab yawm yij. Tab sis luag tej laus tsuas piv txuj lug li ntawd xwb, tab sis meb ob tug kws meb txhob tu sab. Hnub no meb muaj mob. Meb tsis yog ib leeg muaj mob. Meb muaj mob, peb txawm ua kws peb txawm sab laj tas, peb zoo phem los meb yog ib, peb ob tug kwv. Ntawm peb xub nrag, meb txhob tu sab, vim meb cov kwv tij, ua li kuv tab kuv nyuam qhuav hais rau kws txiv ntxawm no, nyas lug nyas, peb lug sau ntuj lug peb lug nyas lug nyas peb tsis yog lug, tsuas yog tus kwv tsuas yog tus nam tus txiv los nyas lug nyas. Tus koj lub caij ces koj yuav, kuv koj ntawd noj ntawd xyoo tas ces koj yuav moog. Hais rau meb ob tug kwv tas, meb tsis muaj kwv tsis muaj tij, Ces tab sis meb xav tas tsis tau peb tsib tus kwv tij no ces nws ntxov meb ob tug pw ces peb tsis tau rau leej nyob ib leeg koom ib leeg, ib leeg koom ib txuj sa, ib leeg koom ib txhais tes, ib leeg koom ib txuj koob txuj moo, es tshuav cov lus txog yog ib tug nyuag caj no coj los ntsev meb ob tug ua kwv, es raws zoo raws phem los yog peb yog tij yog viv, peb yog kwv yog tij ces peb yuav tau nyob sib ntsev sib coj sib pab sib tuag. Zoo phem los yog peb yog kwv yog tij, meb yog nkauj yog muam los meb txhob tus tsab tas hnub no kuv tsis muaj kwv muaj tij, kuv muaj mob los tsis muaj tus pab kuv, tshab ib txuj laj tsis muaj tus pab kuv ntes ib txuj koob txuj moo, meb txhob tus sab li lawm tas txuj koob txuj moo ces yog lub caij nyoog lub nyoog ces txhaj tsis muaj, tab sis koj, kuv koj txhob tus sab na, koj ca sab rau peb sawv daws hab. Foom koob hmoov ib ntus rau koj hnub no peb coj plis nyaj plis kub plis koob plis yoo, plis nam plis txiv, plis txaj plis txhuv tuaj.